déanaí. Beidh aghaidh á thabhairt aige ar Hawthorn san Astráil. Tá conradh rookie faighte aige siúd agus nár bhreá leis amach go dtí an Astráil agus Craobh na hÉireann ina sheilbh aige. Ok, cloisfimid anois ón dá champa, na bainisteoirí a labhair níos luaithe le Brian Tyers. Gary, in all the matches so far, you've been unbelievably impressive, racking up high scores, but not really tested probably. And is that a worry coming into an All-Ireland final? I don't think so. We've trained very, very well. We prepared for that. I suppose people are saying that we've the game's over by with 10, 15 minutes to go. But look, if we're still in the game with 10 minutes to go, we'll be delighted, and hopefully we can kick on and finish the job. You play a fast, open brand of football. Croke Park normally suits that type of play, but weather conditions might have an impact on your style of play today, do you think? Yeah, the ball will be very slippy. The ball will probably skid off the ground, but it's something that we've spoken about. Hopefully in the warm-up, the lads will be able to adjust to that very quickly. Look, we're looking forward to being here in Croke Park. It's a dream for every young fella in Kerry to play in Croke Park, and the lads are really looking forward to it. St Brendan's are very, very good defensively, an average of 6 points conceded only in all the games so far. Now, you've a serious forward talent as well. Have you got the players to get the scores today? Only time will tell that. It's going to be very, very tricky. St Brendan's come into this thing, they've been on absolute fire all throughout the competition. Obviously, we've done a bit of research on them. I think the closest anybody got to them was before Christmas, and Flannan's were within 10 points. So there's a serious scoring power there. And no matter how you do here, no matter how well you defend, you've got to be able to put the thing between the posts. And St Brendan's have certainly shown a tremendous aptitude for that. We have to try and counter that. We have to try and work hard at that to ensure that they don't get those opportunities. We do have scoring power ourselves, but the important thing for us is not to be licking scores at the back, which maybe has been a bit of an Achilles heel for us in that it has kept allowed teams stay close to us. But we'll work hard. Colm and myself have been with them and emphasising these same things for months at this stage, and we hope that on the big day the pressure doesn't get to them and they stay tuned into what has worked for us so far. Coláiste Bhréanainn tar éis Bhréanainn tar éis na cluichí ar fad a bhuachtaint go bog. Ina choinne sin, Scoil Phádraig, deacair go leor acu na cluichí a bhuachtaint. Seo mar a bheidh aige Coláiste Bhréanainn, mar a dúirt bua an-mhór acu sa leathcheannais. Ní foláir nó tá an fhoireann seo lán de mhuinín agus iad ag tabhairt aghaidh ar an gcluiche seo. Anois bhí Chris O'Donoghue lánchúlaí an-mhaith ar fad an lá deireanach agus tá mórán ag brath ar conas mar a bheidh aige siúd le Shane McGuigan tráthnóna. Bhuaigh an captaen Dan O'Brien agus Billy Courtney boinn mionúir le Ciarraí an bhliain seo imigh tharainn, Courtney ait go leor sa chúl an lá san, ach má bhíonn an lámh in uachtar acu ansan i lár na páirce, mar a bhí go deimhin féin i ngach cluiche go dtí seo, tá naoscairí cruthanta istigh acu, cheithre chúl agus cheithre phointe d'aimsigh an líne lán tosaigh sa chluiche leathcheannais, 2-3 aige Evan Cronin, agus bhí sé féin agus David Shaw ar phainéal mionúir Chiarraí anuraidh chomh maith. Coimeád do shúil leis ar Dara Moynihan, oibrí dícheallach a bhfuil gearradh ann. Bhuel, sa neomat deireanach a chinntigh Coláiste Phádraig a mbua sa chluiche leathcheannais eile, ach is foireann cruaidh diongbháilte í seo a thuigeann conas cluichí a bhuachtaint. Bhí amhras fé Odhrán McKeever ach deirtear linn go dtosnóidh sé, agus imreoir an-thábhachtach eile dóibh is ea an leathchúlaí láir Shea Downey. Tá sé féin, Jack Doherty agus an captaen Conor Glass an-láidir sa trian láir, ach tá seans ná fuil gual an chaptaein 100% tráthnóna. Anois bhí an triúr san, chomh maith leis an gcúpla, Patrick agus Francis Carney, le mionúir Dhoire anuraidh agus bhí an lántosaí Shane McGuigan leis ann. Caithfidh Coláiste Bhréanainn súil ghéar a choimeád air siúd, tá 4-18 aige le trí chluiche anuas. Tá caighdeán imeartha an-mhaith. Ag duine den mbeirt deartháir an cúpla, Patrick Carney an babhta san a bhí á chur isteach i dtreo an chúil ach glanta aige Coláiste Bhréanainn agus an ceann san preabtha go deas agus faighte anseo aige David Clifford, fear Os atá tacaíocht laistigh aige Dara Moynihan agus an chéad scór faighte ansan aige fear an Spá do Choláiste Bhréanainn. Iontach furast nuair a amharcann tú ar chluiche mar seo, ar fhoireann a imríonn an cluiche go furast agus go héifeachtach. Ritheann siad fríd cuid mhór spásanna i bPáirc an Chrócaigh anseo. Easpa. Agus fear an chúil anseo Michael Potts do Choláiste Bhréanainn, tá calaois géillte ansan aige sna cosantóirí agus chuadar geairid agus má théann. Sea, agus mar bharr ar gach donas tá sé tugtha isteach ag an réiteoir agus deis bog aige Lee, nó réasúnta bog is dócha, Lee O'Donoghue anseo ar scór a dh'fháilt. Á bhualadh don dtalamh aige agus, bhuel, tá san imithe ar chlé a shamhlóinn agus. An deabhadh air. Ach mar a bhí tuartha, thar n-ais an dtrasnán táimid. Le foireann na scoile. Imirt bhreá fhoighneach. Ní dóigh liom go bhfuil aon chosantóir le cois aige aon cheann den dá fhoireann go dtí seo. Tá ábhar spáis anseo anois agus seans aige Doherty sábhálta. Go maith ansan istigh ach tá an chontúirt fós ann agus tá cic éirice bronnta ag an moltóir ansan. Iarracht ar chúl aige Oisín McWilliams agus an chic éirice bronnta. Yeah, seo an chéad splanc de thionchar Glas feicthe againn anseo. Ceapadh iontach i lár na páirce. Ritheann sé chun tosaigh, ní fhaigheann sé an pas ach fanann sé istigh sa ghluaiseacht agus cruthaíonn sé an cic éirice seo. Anois, is dóigh liom gurb é uimhir 7 ansan, b'fhéidir Niall Donoghue, an fear ar deireadh thiar ba chúis leis sin. Ach tá, bhuel, n'fheadar gurb é ainm McWilliams atá le cur sa leabhar. Nach ait é sin, cic éirice bronnta air agus cárta buí lena chois. Pé scéal é, deis iontach anseo anois ar chúl agus é sáraithe go diail istigh ansan ag David Carroll. Patrick Carney buailte trasna na páirce. Comhimirt shlachtmhar, McGuigan siar go dtí Glass. Díreach laistigh den líne 5 mhéadar stad agus tá reathaí braite aige seo seans eile ar chúl anso agus an cosantóir tite agus é curtha den líon. Ana-chúl go deo ansan aige Patrick Carney. Yeah, Patrick Carney a bhí, a raibh cluiche iontach aige i gcluiche ceannais Mhic Ruairí in Ard Mhacha agus arís amharc ar Glass agus an pas tomhaiste foirfe a thugann sé a dhéanann gach rud ina dhiaidh sin foirfe agus furasta. Obair mhaith leis aige Conall Darragh ansan. Bhí leathsheans aige fhéinig ach thuig sé go mb'fhearr an t-ionad a bhí bainte amach aige Carney. Anois Evan Cronin. Neart maith léirithe aige siúd ach tá sé casta ar a dheasóig agus isteach sa trasnán isteach go cruaidh le Michael Potts ach obair mhaith arís ansan agus an ceann san seolta thairis an dtrasnán. Conall Darragh a shnoíonn na himeartha, McWilliams leis an bpointe. Comhimirt iontach ansin ó Mhachaire Rátha. Tá siad socraithe síos go han-mhaith sa chluiche seo agus nuair a smaoiníonn tú ar na scrúduithe deacra a fuair siad ag dul ar aghaidh go dtí an cluiche seo i gcomparáid leis an Sem a raibh Calaois an babhta san géillte aige Patrick McCormack. Agus an réiteoir arís, is léir go bhfuil sé, ní ghlacfaidh sé le haon bhradántaíocht, tá sé tar éis an liathróid a bhogadh chun cinn fé dhó. Anois an chéad radharc ar Mhichael Casey tráthnóna, tagtha ar an ndeasóg agus sin scór, más scór é a bhí ag teastáil uathu, obair mhaith aige fear an chúinne. Yeah, nuair a amharcann tú ar an scór 1-2 in aghaidh 2, Sin, sílimse, más buan mo chuimhne, scór beagnach leath am sa chéad chluiche, sa chéad chluiche inniu agus i gcomparáid leis an gcéad chluiche, ba iad na cosantóirí a bhí chun tosaigh, siad na tosaithe atá chun tosaigh sa chluiche seo, ag fáil spás, ag glacadh na seansanna agus mar gheall air sin tá an cluiche féin iontach tarraingteach. Ach mar. Seo ruathar caol díreach i dtreo na peile. Ní thagann sé timpeall an chúinne mar a deir siad. Íseal géar ach ana-cheann. Tar éis dó praiseach a dhéanamh den gcéad cheann, sin. Ceann so a thógaint arís. Jack Doherty a ghéill an chic saor. Anois chuir sé cic 45 mhéadar thairis an dtrasnán ach tá so ana-mhór. In aice an taobhlíne mar a chíonn sibh. Mar sin an réiteoir istigh i mbéal an bháid ansan ar eagla go ndéanfadh an ceann seo tuirlingt sa chearnóig, rud a dhéanfaidh a déarfainn. In airde leis na fir mhóra agus an réiteoir ann agus an ó chic saor mar sin ní ceadmhach don imreoir a bheith istigh. Seo chugainn Darragh nó Conall Darragh. Aige Clifford. Deacair do fhear chomh hard leis cromadh chun talún ach an méid sin déanta. Shay Downey mar chomhluadar aige siúd ach fear, an fear íseal talamh arís ag Evan Cronin. Dh'aithneofá tosaí maith in aon áit. Yeah, píosa maith scile, b'fhéidir sleaschéim nó dallamullóg a chruthaíonn spás. Sin an rud is tábhachtaí maidir le tosaithe. Díreach faigheann sé an liathróid sin just díreach an píosa scil sin, tiontaíonn sé, cuireann sé thar an trasnán é. Tá sé thar a bheith, thar a bheith deacair Shay Downey a thiontaí agus rud éigin a dhéanamh ansin agus tá an cúilín sin iontach, iontach tábhachtach don Sem. Den chéad uair. Gheobhaidh siad an tarna seans má tá faighte aige Shaw anois. Báisteach nó spreachall éadrom éigeantach báistí pé scéal é titim arís. Deis anso agus an-chúilín ar fad. Fear an 40 slat ansan, David Clifford. De réir a chéile tá siad ag taispeáint an taithí atá acu agus ag teacht isteach sa chluiche seo. Clifford, bhuel, léirigh muid dtaithí é ag tús an chluiche seo mar. Sé Clifford a thógfaidh agus déanta go deas aige. Bhuel, gafa ansin, just bhí tú ag caint ar roimh. Ag Patrick Carney anois deis anseo aige McGuigan. Beidh sé de mhisneach aige tabhairt fé Dan O'Brien. O'Brien curtha dhe aige, an chiotóig curtha bhfearas thairis an trasnán. Tá baol agus contúirt ag baint leis an bhfear seo má tugtar seirbhís dó. Yeah, iontach, iontach tábhachtach an cúilín sin. Tagann sé i ndiaidh an gorta scór a bhí acu ó fuair siad an cúl sin. Just. Ach bhí sé gortaithe agus níorbh fhéidir leis teacht thar n-ais ar an bpainéal agus bonn mionúr scaoilte thairis dá bharr aige. Ach seo chugainn anois arís Coláiste Phádraig, Shay Downey sa ghluaisteacht anseo agus is dóigh liom go bhfuil san thairis an trasnán. Tá go deimhin ag an leathchúlaí láir. Yeah, well is maith le Shay Downey dul chun tosaigh agus déanfaidh sé sin ó am go chéile. Pléascfaidh sé chun tosaigh nuair is gá don fhoireann agus arís chonaic muid An-chomhimirt ansin, pasáil, shíl mé gur phasáil, b'fhéidir gur ghlac siad pas amháin an iomarca as an uair sin ach téann sé thar an trasnán. Sea, do luaigh a athair gan dabht Craobh na hÉireann i 1993. Freagra maith is ea é sin, bhíomar díreach tar éis a rá go rabhadar gan aon scór a bheith acu le tamall fada agus dhá cheann as a chéile. Seo chugainn Dara Moynihan, d'iarraidh an pheil a dh'ardach, é sin déanta ach tástáil déanta aige Conn Darragh, tá Moynihan ag dul ar aghaidh anso agus tá seans ar chúl aige. Sásta le pointe ach bhí ana-sheans aige ansan. Dara Moynihan, faigheann sé an liathróid. Tá cárta buí bronnta aige David Gough ansan agus táim díreach ag iarraidh a dhéanamh amach, is dóigh liom gurb é Leo Donoghue, uimhir 8, an fear a fuair an cárta buí ansan. Idir an dá linn, cic saor isteach agus é curtha thairis an dtrasnán ansan aige McGuigan agus sin é. Ní bheidh an tsaoirse aige Coláiste Bhréanainn ná go deimhin féin aige Coláiste Phádraig a bhí acu i gcluichí eile b'fhéidir. Ach comhrac thar a bheith suimiúil is ea é seo. Isteach anseo aige Patrick Carney agus é faighte istigh anseo McGuigan tagtha lasmuigh. Sleaschéim álainn. Seo cúl den gcéad scoth ag an bhfear cúntóireach. Yeah, bhuel, thig le gach rud tiontaí ar píosa ealaíonta, sleaschéim nó rud éigin, píosa scile deas. Amharc air arís, just an mhoill seo beag agus a dhéanann dallamullóg ar a chéile chomhraic agus nuair a théann sé chun tosaigh cruthaíonn sé an spás agus cuid mhór le déanamh aige go fóill, go fírinneach, idir é féin agus an cúl báire agus sílimse gurb é Niall Donoghue a bhí ag dul chun tosaigh ansin ach anois, I mean, tá siad ceithre phointe chun tosaigh. 1-3 aige Shane McGuigan agus géarghá anois aige Coláiste Bhréanainn le freagra de shórt éigin agus faighte anseo aige Clifford. Buailte ar an ndaichead slat isteach anseo go dtí Cronin. An mbeidh siad ag faire ar chúl nó an mbeidh siad sásta le pointe a dhéanfadh aon cheann an gnó a déarfainn é sin ceann ard buailte isteach ach ar dheis. Go leor spáis aige fear an Léigiúin. Isteach láithreach go dtí Shaw. Cronin ón dtaobh thall den gcearnóig ag feitheamh. Buailte isteach aige Shaw. Géarghá acu le scór agus sin scór an-bhreá ambaist. Agus iontach tábhachtach fosta mar thosaigh siad sin le gluaiseacht dearfach dícheallach ó Machaire Rátha. Agus shroich siad ar imeall na cearnóige é agus tháinig an cúl báire David Carroll amach go. Agus just sílimse go dtiteann siad go hachrannach ansin ar an talamh agus arís gan dul sa tseans tá an ceart ag an réiteoir an cluiche a stopadh. Sin creach mhór mhillteach anseo, Corn Uí Ógáin. Níl buaite riamh aige Coláiste Phádraig Mhachaire Rátha ar aon scoil ó Chiarraí i gcluiche ceannais Chorn Uí Ógáin. Dhá bhliain ó shin bhuaigh Pobalscoil Chorca Dhuibhne orthu. 1996 bhuaigh an scoil i gCill Orglan orthu ach tá buaite acu babhta amháin ar Choláiste. Cárta dearg! Bhuel, iontas na n-iontas, a ré imeartha leis an scoil críochnaithe go conspóideach anseo agus, bhuel, ní maith leat éinne a fheiscint agus cárta dearg díreach á dh'fháilt aige i gcluiche ceannais na hÉireann ach n'fheadar an bhfuil sé braite againn ar aon cheamara ach tá sé braite ag an bheirt istigh sna cótaí bána agus d'fhéadfadh sé sin a bheith cinniúnach. Táimid leath bealaigh tríd an tarna leath agus Conor Glass, Jarlath. acu sa tarna leath agus mar a chíonn sibh tá 16 neomat go leith imeartha. Ach seo chugainn Cronin agus deis anso anois aige Clifford buailte isteach aige siúd dhá phointe aige an leath-thosaí láir roimhe seo agus ceann deas eile ansan. Yeah, agus tabharfaidh sé sin lámh muiníne don Chill Airne fosta. Agus díreach ag an am sin, bhuel, imíonn an buntáiste agus tarraingíonn an réiteoir an imirt siar agus tugann sé an saorchic agus cuirfidh sé seo cúilín amháin idir an dá fhoireann agus táimid anois ag tarraingt ar 10 bhomaite cinniúnach sa chluiche seo. Ceann tábhachtach agus ní ceann fuiriste é seo ach tá. Clifford ag cruthú go maith, cheithre phointe. Isteach ag tabhairt fén scór. Thug sé fé scór ach níl siad dulta ar fóraoil go fóill. Beag coimeádta istigh go maith ansan aige Clifford. Á, leithéid de chúilín aige David Clifford! Táimid ar chomhtharrac. Yeah, agus ag tarraingt isteach anois go dtí 15 nóiméad sa 5 nóiméad deireanacha sa chluiche seo. Ní bheadh fhios agat cé atá ag dul a bhuachaint an cluiche seo. Tá an lámh in uachtar anois ag an Sam go síceolaíoch nuair a amharcann tú air ach go síceolaíoch nuair a amharcann tú air ach tá an maor taobh líne ag caint leis an réiteoir agus b'fhéidir go bhfeicfidh muid duine éigin eile ag dul isteach sa leabhar nó b'fhéidir níos measa. Sea, mar sin tá glaoite anall ar Dan O'Brien, captaen na foirne, agus ceann dearg eile ag Brett Fahy, bronnta ar chaptaen Choláiste Bhréanainn. Bhuel, sin an bheirt chaptaen. Ní heol dúinn go díreach cad a tharla in aon cheann den dá eachtra ach is eol dúinn go bhfuil Dara Moynihan ag dul isteach agus tá sé curtha thairis an trasnán ach an mbeidh sé ag cáiseamh nár chuaigh sé ar thóir an chúil ansan? Ráite liomsa ach seans go bhfuil dul amú orainn ach seo chugainn Doherty anois agus deis anseo anois. Shea Downey is dóigh liom gafa suas, deis aige Doherty agus iad curtha ar chomhtharrac ag an bhfathach lár páirce. An. Michael Potts is dóigh liom ag imeacht leis isteach go dtí Courtney. Faighte thar n-ais ag fear an chúinne agus tá Cronin laistigh de Keelan Feeney an babhta seo. An gcuirfidh sé an dorn i bhfearas anso trasna an chúil agus tá an dorn le David Clifford isteach sa chúl. Tá 1-5 aige Clifford anois is dóigh liom ach b'fhéidir gurb é sin an scór is cinniúnaí ar fad. Yeah, sin scór iontach tábhachtach agus rud an-an iontach bhí cluiche den scoith ag Keelan Feeney. Níor mhaith leat a smaointiú go mbeidh cuimhne air mar gheall ar an dallamullóg sin a rinne sé ar. Agus luach a gcuid airgid faighte inniu acu ó thaobh poiblíochta a shamhlóinn mar gur cluiche den gcéad scoth é seo agus O'Donoghue ar chlé agus ar fóraoil. Shiúl féinig á thabhairt amach thairis an dtaobhlíne. Yeah, rinne sé an-obair ansin ach sílimse féin gur calaois a bhí ann. Buailte isteach luath, faighte istigh aige Clifford arís. Ba leor pointe chun an bua a chinntiú. Ó! Déanfaidh cúl má tá gach pioc chomh maith é agus tuigeann Paul Hughes anois go bhfuil an t-aicsean déanta aige Coláiste Bhréanainn 2-5 ag an bhfear seo, gaiscíoch amach is amach. Yeah, I mean, ní, nuair a amharcaimid ar thoradh an chluiche seo, 2-12 in aghaidh 2-6, ní mar sin a bhí an cluiche, cineál sé. Ag leibhéal na scoile ach seo chugainn Dara Moynihan ag rás leis isteach. Tá an t-am istigh, tá na cheithre neomataí breise imeartha agus má bhí aon amhras fén spéir ar an dtoradh, tá pointe eile faighte ansan aige Dara Moynihan agus mar a tharlaíonn sé beidh seacht gcinn de phointí eatarthu ach mar a dúraís Jarlath, ní raibh san ní scáthán fírinneach é sin ar an imirt. Ach críoch iontach ansin ó Chill Airne. Caithfidh tú an-chreidmheas a thabhairt dóibh. Cuireadh coimhlint. Spillane mar iardhaltaí ann. Tá glúin nua anso tagtha ar an bhfód, Gary McGrath mar bhainisteoir agus David Clifford. Is beag duine a dh'aimsíonn 2-5 i. We're delighted. Excellent. And had, having won all those games with wide margins, people were asking, would you be able to win a tight match? And she did. And she did. And you'll have a word about that. There's TV gold there, right there. Now, you the questions were asked coming into the final whether you could win tight matches. Now, this was a tight match up until very close to the end. How did you feel that the game was going? Because big questions and big challenge today. Yeah, well, like, we knew before the game, if we were in this game at half time, we had a big second half, and I was like, we have a massive bench, we've 30 players, and any of them could come on and play, so we knew if we stayed in the game, we'd have a massive chance, and I suppose, like, the sending offs were put a bit of mar in the game, but sure, look, they happen in every game, so we're just delighted. All right, okay, well comhghairdeachas leat David is tú laoch na himeartha agus thar ceann Masita tá Stephen Reddy anseo le gradam laoch na himeartha a bhronnadh ar David Clifford. Yeah!